Ялсене аталантарасси, ҫамрӑксене яла илӗртесси, хӑтлӑ ҫурт туянма пулӑшасси. Ҫак тӗллевсене шӑпах та «Ял ипотеки» программа пурнӑҫа кӗртме пулӑшӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗн Чӑваш Енри филиалӗнче пӗрремӗш нухрат илекенсене саламларӗ. Я желаю, чтобы вы на самом деле вот обрели на самом деле очаг вашей семьи. И самое главное, ведь вот в вашем доме всегда звенели детские голоса. Хӑтлӑ ҫурт илесси Таймаскинсен ӗмӗчӗ пулнӑ. Икӗ хӗр пӗрчи ӳстереҫҫӗ Даниилпа Дарья Таймаскинсем. Ҫемье Кӳкеҫ поселокӗнче пурӑнать. Пӗр пӳлӗмлӗ хваттерте тӑваттӑн хӗсӗкрех, пӗлтерет ҫемье пуҫлӑхӗ. Халӗ вӗсен ҫурт кӑна мар, пахча та юнашарах. Кӳкеҫ поселокӗ Шупашкар хули ҫумӗнчех вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та эпир ялта пурӑнатпӑр тесе туймастпӑр. Пирӗн хамӑрӑн ҫурт, пысӑк пахча, ачасем унта выляма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ веҫех «Ял ипотеки» программа пулӑшнипе. Таймаскинсем ҫывӑх вӑхӑтра туяннӑ ҫурта куҫма палӑртаҫҫӗ. Дарья Таймаскина пахчара чечексем, пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫ ӳстерме шутлать. Олег Николаев ял хуҫалӑхӗнче вӑй хуракансене тӗрлӗ енлӗ хушма пулӑшу парассине шантарчӗ. Сӑмахран, ҫемьере 3 ача пулсан, вӗсем ҫак ял ипотекине 0,1 процентпа илме пултараҫҫӗ. Ытти категорисене пӗртак пысӑкрах пулӗ, анчах та ҫӑмӑллӑх бюджетӗнчен ман шутпа питӗ пӗлтерӗшлӗ пулма пултараҫҫӗ ҫак ҫынсене. Ҫак правилӑсене, ҫак проект, вернее, правилӑсен проектне паянхи кун ял хуҫалӑх министерствинче хатӗрленӗ. Ҫак правилӑсем паянхи кун тӗрлӗ министерствӑсенче килӗштерӳ ӗҫне, килӗштерӳ ӗҫӗсене ӗнтӗ йӗркелесе янӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра эпир ҫав правилӑсене Кабинет министрӑн ларӑвӗнче сӳтсе явса ҫирӗплетме палӑртатпӑр. Паян сертификат илнисем те, ҫак йӗркесене ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн кивҫен илекенсем те ҫак проектри майсемпе хӑйсен пурнӑҫне хӑтлӑрах тума пултарнине палӑртрӗ Олег Николаев. Ҫуркунне халӑх пурӑнакан айлӑм вырӑнсем шыв айне каяс хӑрушлӑх пур. Васкавлӑ тытӑмсем кирек хӑш вӑхӑтра та пулӑшу пама хатӗр пулмалла. Ҫак тата ытти ыйтусене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ирттернӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Республикӑри юханшывсенче пӑр ирӗлет. Сӑмахран, Ҫавалри шыв пӗр метр таран хӑпарнӑ. Дамбӑсене вӑхӑтра тӗрӗслени шыва ҫырансенчен тухма памасть. Ҫавӑнпа вӗсене шӑннӑ пӑртан тасатмалла, шыв ҫулӗсене вӑхӑтра уҫмалла. Шыв айне лекес хӑрушлӑх пур ялсенче ӗҫмелли шыв пахалӑхне те тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Кӑҫал шыв пахалӑхӗ чакнине палӑртрӗҫ ларура. Олег Николаев хушма ҫӑлкуҫсем хатӗрлеме хушрӗ. Тепӗр ҫивӗч ыйту – ҫу кунӗсенче вут-ҫулӑм тухасран сыхланасси. Шӑрӑх кунсем ҫитесси халех мар пек. Анчах маларах хатӗр пулсан хӗрлӗ автан ташласран упранма та аванрах. Ҫӗмӗрле хулинче икӗ хутлӑ пушӑ йывӑҫ ҫуртсем чылай. Вӗсем ытти пурӑнакан ҫуртсемпе юнашар вырнаҫни пӑшӑрхантарать. Пушар тухсан мӗн пурри кӗл пулма пултарӗ. Ҫуркунне юханшывсенчи пӑр ҫӳхелсех пырать. Ун ҫине кӗни сывлӑхпа пурнӑҫшӑн пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫӑлавҫӑсем кун пирки асӑрхаттараҫҫӗ пулин те, хӑшӗ-пӗри яваплӑха туймасть. Калӑпӑр, пуш уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Шупашкарти 62 ҫулхи пулӑҫ шыва анса кайнӑ. Пилӗк сехетте 51 минутра пирӗн ятарлӑ хӑтарҫӑсем патне шӑнкӑрав килчӗ. Новосельский пляж патӗнче пӗр ҫын 200 метра яхӑн Атӑл хӗрринче кайса шыва пӑр айне анса кайнӑ. Пулӑҫ пулнӑ вӑл. Ҫавна ҫыран ҫинче пыракан ҫынсем курнӑ та пирӗн пата пӗлтернӗ. Эпир пилӗк сехетте 53 минутра ятарлӑ аэроҫунапа ҫак вырӑна пирӗн хӑтарҫӑсем ҫитрӗҫ. Вӑл ҫынна шывран туртса кӑларчӗҫ. 7-8 минут шыв айӗнче пулнӑ, аттине хывса ӗлкӗрнӗ, ҫавӑнпа та хӑйне хӑй сыхлама пӗлнӗ. Ҫурхи пӑр ултавлӑ. Пӗрре пӑхсан ҫирӗп пек туйӑнать, сулахаялла е сылтӑмалла пӗр утӑм пуссанах шыв куҫне лекме пулать. Ҫӑлавҫӑсем ҫак кунсенче Шупашкарта тепӗр ҫынна та ҫӑлса хӑварнӑ. Тата мартӑн улттӑмӗшӗнче каҫхине вунсакӑр сехет те 45 минутра пирӗн пата шӑнкӑрав ҫитрӗ. Афанасьев урамӗн вӗҫӗнче халь шыв, хуларан юхса тухакан шыв ҫӗре пӑр ҫинче арҫын 1983 ҫулхи анса кайнӑ. Вӑл юхсах кайнӑ, хӑй йывӑҫран ҫакӑнса тӑрса хӑйӗн калаҫмалли телефонӗпе пирӗн пата шӑнкӑравласа пӗлтернӗ. Шӑнса кайса вӑл тӑнне те ҫухатнӑ. Пирӗн ҫӑлавҫӑсем ӑна туртса кӑларсан ятарлӑ пулӑшу панӑ хыҫҫӑн васкавлӑ пулӑшу служби ҫитсессӗн ӑна унта парса янӑ. Укол тусан кӑна хӑйне тӑна кӗнӗ вӑл. Кунашкал тӗслӗхсем иртнӗ ҫул та пулкаланӑ, ҫавӑнпа та ҫӑлавҫӑсем кунсерен ҫӳхелсе пыракан пӑр ҫине кӗме хӑрушӑ пулнине аса илтерсе тӑраҫҫӗ. Енчен те инкек сиксе тухсан тӑхтаса тӑмасӑр 112 номерпе шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ. Малалла та хӑрушсӑрлӑх пирки, экологи хӑрушсӑрлӑхӗ пирки. Батарейкӑсене иккӗмӗш пурнӑҫ парнелесе хамӑрӑн тавралӑха, ҫутҫанталӑка упрама май пур. Анчах ҫак мелпе пирӗн республикӑра пурӑнакансем усӑ кураҫҫӗ-и-ха? Хӑйсен ӗҫне вӗҫленӗ хатӗрсене ӑҫта хураҫҫӗ вӗсем? Ыйтӑва Юлия Адюкова корреспондент тӗпчерӗ. Пиртен кашниех кил-ҫуртра, ӗҫре батарей хатӗрӗсемпе усӑ курать. Тӗрлӗ техникӑна хута яма шӑпах батарейка кирлӗ. Анчах чылайӑшӗ этеме пулӑшакан ҫак пӗчӗк хатӗр ҫутҫанталӑка мӗнлерех пысӑк сиен кӳнине пӗлмест те. Усӑ курнӑ батарей хатӗрӗнче магни, кадми, хура тӑхлан, никель, цинк, шӗвӗ металл тӑрса юлать. Ҫавӑнпа та усӑ курнӑ хыҫҫӑн батарейкӑна тӗрӗс тирпейлеме пӗлмелле. Ҫак батарейкӑсене пирӗн ӗҫре те, килте те пуҫтарса пымалла. Ун хыҫҫӑн ятарлӑ контейнерна пуҫтарса хурса утилизацине сдавать тумалла. Эпир ҫак ӗҫе лайӑхрах йӗркелеме уйрӑм машина тупасшӑн. Вӑл ҫирӗплетлӗ графикпа, хула тӑрӑх маршрутпа ҫӳрет. Республикӑри халӑх усӑ курнӑ батарей хатӗрӗсене пухас ӗҫе пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Акӑ Вӑрнар районӗнче пурӑнакансем ҫак тӗллевпе ятарлӑ акци те пуҫарнӑ. Ытларах унта шкул ачисемпе вӗрентекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Батарейсемсӗр пуҫне эпир пластик бутылкӑсен крышкисене пуҫтаратпӑр. Экологине хамӑр пурӑнакан ҫӗре, хамӑр пурӑнакан сывлӑша вӗсем сиен кӳме пултараҫҫӗ. Ӑна малтан ачасене линейкӑра ӑнлантаратпӑр. Вара ачасем пӗчӗкшерӗн килте ҫав пуҫтарӑннӑ батарейкӑсене килсе параҫҫӗ. Ырӑ ӗҫ тунӑшӑн шкулта вӗренекенсене тав хучӗсемпе те хавхалантараҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли вара ҫамрӑк ӑру ҫак акцие тытса пыни, унта хутшӑнма ял халӑхне те йыхравлани. Пухнӑ батарейкӑсене эпир Шупашкар хулине кайса паратпӑр. Хальхинче халь пуҫтарнӑ батарейкӑсене эпир Министерство природных ресурсов Чувашской Республикине кайса парасшӑн. Шупашкарта ҫак кунсенче ҫӗнӗ кӗнеке хаклавӗ иртрӗ. Тахҫанах кӗтнӗ Чӑваш Республикин экологи энциклопедийӗ кун ҫути курчӗ. Чӑваш Республикин экологи энциклопедийӗ ҫутҫанталӑка сыхлакансемшӗн те, тӗпчевҫӗсемпе влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемшӗн те, студентсемпе шкул ачисемшӗн те, вӗрентекенсемшӗн те, пуриншӗн те кӑсӑклӑ пулӗ. Ҫӗнӗ кӑларӑм экологи воспитанийӗ парас ӗҫре питех те кирлӗ. Пуян содержаниллӗ, полиграфи тӗлӗшӗнчен пахалӑхлӑ, тӗслӗ сӑнӳкерчӗксемпе пуянлатнӑ кӗнеке кӑларассишӗн чылай ҫын тӑрӑшнӑ. 6000 статья кӗртнӗ унта. Ҫак кӗнекере, паллах, нумай ӳсентӑрансем пирки хамӑрӑн чӗрчунсем пирки тата особо охраняемые природные территории теҫ, вӗсене ҫакӑн пек территорисене кӑтартса панӑ. Пурте кӗреймерӗҫ. Пирӗн вӑл мӗн ҫырса хуни ҫак кӗнекерен пӗр виҫ хут ытларах. Ҫавӑнпа нумай-нумай чакармалла пулчӗ. Кӗнеке хаклавне ҫутҫанталӑкӑн тӗп хӳтӗлевҫисенчен пӗри, экологишӗн тӑрӑшакан биологи ӑслӑлӑхӗсен докторӗ, Ломоносов ячӗллӗ Мускав патшалӑх университечӗн профессорӗ, ҫул ҫӳревҫӗ Николай Дроздов тележурналист та хутшӑнчӗ. Кӗнекене кӑларас ӗҫре те вӑл чылай сӗнӳ-канаш панӑ. Тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫ. Тӗлӗнмелле ырӑ шухӑшсем, ырӑ ӗҫсем, ырӑ ҫынсем. Унта 2000 яхӑн ҫын ӗҫӗсене хӑйсен фотографийӗсене кӑтартса ҫырса панӑ. Шел пулин те чылайӑшсем пиртен уйрӑлса кайнӑ, чылайӑшсем пирӗнпе пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑра экологи енчен нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ, но анчах та туманни те питӗ нумай. Туман ӗҫсем те курӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн экологи культурине ҫӳллӗ шая ҫӗклесе ҫамрӑксене шкултанах, детсадранах пӗлӳ парса ӗнсене халӑх пуянлӑхне, ҫут ҫанталӑка упрама вӗрентни пӗрремӗш вырӑнта пулни вӑл ҫав тери кирлӗ япала. Чӑваш Ен ҫутҫанталӑкӗ хӑйӗн хӳхӗмлӗхӗпе, улӑхлӑ ҫаранӗсемпе, сиплӗ ҫӑлкуҫӗсемпе, юханшыв кӳллисемпе, лаштра вӑрманӗсемпе, вӗҫсӗр-хӗрсӗр хирсемпе палӑрса тӑрать. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесен кӑна ҫак пуянлӑха упраса хӑварма пулать, палӑртаҫҫӗ экологи энциклопедине хатӗрлекенсем. Тавралӑха сыхласси вара кашнин тивӗҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская. Раҫҫей лидерӗсем конкурсӑн сывлӑх сыхлавӗ тытӑмӗнче 10 суперфиналиста палӑртрӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ентеш, республикӑри клиника куҫ больницин тӗп тухтӑрӗ Дмитрий Арсютов та. Ҫӗнтерӳҫӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Эпир куҫӑн хыҫалти пайне операци тума питӗ вӗтӗ хатӗрсем усӑ куратпӑр. Вӗсен диаметрӗ ҫур миллиметртан та пӗчӗкрех. Ҫакӑ пире куҫӑн хыҫалти пайӗнче темиҫе шӑтӑк тума май парать. Ҫапла майпа ҫӗлемесӗрех куҫа тыттарма пулать. Пур ӗҫре те пӗрремӗш пулмалла. Ҫакнашкал тӗллевпе пурӑнать Дмитрий Арсютов. Вӑл больницӑра ӗҫлеме пуҫланӑранпа куҫӑн хыҫалти пайӗнче те операцисем тума хӑнӑхса ҫитнӗ кунта. Акӑ эсир сетчаткӑн пӗр лаптӑкне тата ӑна уйӑракан мембранӑсене куратӑр. Акӑ вӗсем. Питӗ пӗчӗк пулнӑран пысӑклатса ӗҫлетпӗр. Часах ҫак мембранӑна пӗтеретпӗр. Куҫа ачаранпах сыхламалла. Куҫ пӑсӑлма пуҫласанах ӑна пулӑшмалла, тет Дмитрий Геннадьевич. Республикӑри шкулсемпе ача сачӗсенче Дмитрий Арсютов йӗркеленӗ «Сывӑ куҫ» проект пурнӑҫа кӗрет. Вӑл Раҫҫей лидерӗсем конкурса хатӗрленӗскер. Каласа хӑвармалла, Дмитрий Арсютов тухтӑрсен йӑхӗнчен. Сакӑр сиплевҫӗн пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 300 ҫула яхӑн. Сывлӑх сыхлавӗнче вӑй хуракансен йӑхне никӗслекенни Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Геннадий Петрович Арсютов пулнӑ. Ӑмӑрту пирки калас пулсан, 10 000 яхӑн ҫын хутшӑннӑ Раҫҫей лидерӗсем конкурса. Дмитрий Арсютов иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче Сочи хулинче иртекен суперфиналта вӑл Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗ. Ҫӗр ҫинче ҫын алли тӗкӗнмен ӗҫ ҫук та пулӗ. Кашни ӗҫех юратса пурнӑҫласан этем чун киленӗҫне, хӑйӗн тивӗҫне тупма пултарать. Вӑрмар районӗнчи Аслӑ Чак ялӗнче пурӑнакан Леонид Николаев кирек епле йывӑҫа та пӑхӑнтарма пултарать. Касса ӗҫлесе сӗтел-пукан тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗр ӑсталать вӑл. Ылтӑн алӑллӑ ӑстапа манӑн ӗҫтешсем паллаштараҫҫӗ. Ӗҫ пурнӑҫ тытать, телей кӳрет, тесе вӗрентнӗ ваттисем. Леонид Николаев ҫак каларӑша чунпа туйса кулленхи пурнӑҫ савӑнӑҫне, хӑйӗн телейне тупнӑ тейӗн. Ҫутҫанталӑк парнеленӗ ӑсталӑха 45 ҫул туптать ылтӑн алӑллӑ арҫын. Леонид Николаев кил-ҫуртӗнче кашни кунах илем ҫуралать. Ахаль пӳрт мар, аваллӑха упракан, чӑваш халӑх историпе паллаштаракан вырӑн тейӗн. Вот кунта юпа. Ҫак юпа ҫинче ӗнтӗ эпир хамӑр халӑх тӗррисене усӑ куратпӑр. Тӗнче пирӗн виҫӗ сийлӗ пулнине ӗнтӗ кунта вот кӑтартса паратпӑр ӗнтӗ. Ну, виҫӗ сийлӗ тени ӗнтӗ вӑл пирӗн аялти тӗнче тесе пирӗн ватӑсем халӑх ӑнланнӑ, пӗлнӗ вӗсем. Ҫутӑ тӗнче тата ҫӳлти тӗнче тесе каланӑ ӗнтӗ. Вот кунта ҫӳлти хӗвел палли. Кил-ҫурта илем кӳрекен кашни япалана кил хуҫи хӑйӗн аллипе ӑсталать. Сӗтел-пуканӗ, сӑн ӳкерчӗксене тирпейлӗн упракан, аса илӳсен авӑрне путаракан хатӗрсене, аваллӑх пирки каласа паракан алтӑрсене те чун кӗртнӗн туйӑнать. Мӗн ӗлӗкрен пирӗн халӑхра ҫынсем, ҫамрӑксем ваттисен пилне тивӗҫлӗ пулма тӑрӑшнӑ. Ҫак пиле илесшӗн пулнӑ вӗсем. Ҫак пиле илсе ҫак мӗнле хаклӑ япалана шанӑҫлӑ пулас тесе тӑрӑшнӑ вӗсем. Вот пил вӑл эпӗ тӑрӑх пирӗн пурнӑҫра вӑл чи хакли. Эпир ӗнтӗ хамӑр йӑх пилне тивӗҫлӗ пулмалла. Йӑх пилне вӑйлатса, аталантарса хамӑр ачасене парса хӑварассишӗн тӑрӑшса пурӑнмалла. Николаевсен йӑхне тӑсакансем пурах. Виҫӗ ывӑлӗ те йывӑҫпа мӗн ачаран туслӑ. Ашшӗне вӗсем мастерскойӗнче кулленех пулӑшаҫҫӗ. Малтан эпир чертеж тӑватпӑр. Вара веҫ пирӗн чертеж хатӗр пулсан эпир чи пӗрремӗшӗ лайӑх материал суйлатпӑр. То есть ҫыпӑҫтаратпӑр ӑна, тӗрӗс тӗспе подбиратпӑр, подбирать тӑватпӑр фактурӑпа. И кайран йӗркеллӗ ҫыпӑҫтаратпӑр. Вара йӗркеллӗ касатпӑр, веҫ унта леш узорсене веҫ касатпӑр, шлифовать тӑватпӑр, веҫ якатнӑ хыҫҫӑн веҫ тӗрӗслетпӗр и вара тин сӑрлатпӑр. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, канашласа кил-ҫурта хӑтлӑх, тирпей, илем кӳртеҫҫӗ туслӑ Николаевсем. Илем ҫеҫ мар, ҫак эрешсенче чун ӑшши те упранать тейӗн. Тепӗр хыпар та сире усӑ парасса шанатпӑр. Малашне ятарлӑ паллӑ пулмасан атӑ-пушмака сутма чараҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗх утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗрет. Сутуҫӑсем кун пирки мӗн шутланине пӗлме манӑн ӗҫтешсем Шупашкарти лавккасене ҫитсе килчӗҫ. Сӑран пушмак, ҫӳллӗ кӗллӗ атӑ, лаклӑ е ҫӑмӑл туфли малашне вӗсен пахалӑхӗ пирки иккӗленмелле пулмӗ. Ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн кашни тавар ҫинчех ятарлӑ паллӑ пулмалла. Кашни атӑ-пушмак мӑшӑрӗ ҫине хӑйне евӗрлӗ дата-матрикс код лартаҫҫӗ. Вӑл атӑ-пушмак коробки ҫинче, ярлык ҫинче е тавар ҫинче пулать. Ҫапла вара тавар кӑларакансенчен тавар илекенсем патне мӗнлех тавар ҫитнине курма пултараятпӑр эпир. Тӑкаксемсӗр май килмӗ. Паллӑ лартмалли хатӗрсене пушмак кӑларакансен хӑйсен илмелле пулӗ. Енчен те вӑл пулмасан атӑ-пушмака калӑплакансемпе сутакансене ҫавӑн пекех ӑна турттаракансене штрафлаҫҫӗ. Тавара вара туртса илеҫҫӗ. Ахаль сутуҫӑсен 2000-рен пуҫласа 4000 таран, юридици сӑпачӗсен 5000-рен пуҫласа, пысӑк пӗрлешӳсен вара 50 000-рен пуҫласа 300 000 таран кӑларса памалла пулӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче вӑл ҫур ӗмӗре яхӑн ӗҫленӗ. Ҫак тапхӑрта 130 ытла спектакль лартнӑ. Унсӑр пуҫне пьесӑсем ҫырнӑ, вырӑсла хайлавсене чӑвашла куҫарнӑ. Чӑваш халӑх артисчӗ Леонид Родионов ҫуралнӑранпа 105 ҫул ҫитрӗ. Паллӑ режиссерӑн аса илӳ каҫне пӗрле ӗҫленӗ артистсем, тус-тӑванӗсемпе ӑна хисеплекен ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Режиссер, драматург, Чӑваш АССР халӑх артисчӗ, РСФСР искусствисен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Станиславский ячӗллӗ патшалӑх премийӗн лауреачӗ. Самар облаҫӗнче ҫуралса ӳснӗ Леонид Родионов ӗмӗр тӑршшӗпех Чӑваш театрӗ тивӗҫлӗ шайра пултӑр тесе ырми-канми тӑрӑшнӑ. Никонорыч вӑл пирӗн Чӑваш театрӗн чӑннипе те питӗ пысӑк режиссер. Вӑл ГИТИСра Мускавра ятарласа профессиллӗ аслӑ пӗлӳ илекен режиссерсенчен пӗри. Вӗсем вӑрҫӑ пуҫланичченех Константин Иванович Ивановпа пӗрле кайса ГИТИСра вӗренсе тухса Чӑваш театрне таврӑннӑ режиссерсем. Чӑваш театрӗ ун хыҫҫӑн чӑнах та сывласа илнӗ май тесессӗн шӑп ҫав вӑхӑтра 47-мӗш ҫулта вӗсемпе пӗрле Чӑваш театрне ГИТИСран чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ студийӗ килнӗ. Леонид Родионов 70 ытла спектакль лартма пултарнӑ. Шекспирӑн «Отеллине», Гоголӗн «Ревизорне», Островскин «Вӑрманне», Шолоховӑн «Уҫнӑ ҫеремне», Константин Ивановӑн «Нарспине», Ҫемен Элкерӗн «Хӗн-хур айӗнче» хайлавне тата ыттине те Чӑваш театрӗн сцени ҫине кӑларнӑ. Терентьевӑн «Хумсем ҫырана ҫапаҫҫӗ» спектакльшӗн вӑл Станиславский ячӗллӗ Раҫҫей патшалӑх премине те тивӗҫнӗ. Аса илӳ каҫӗнче театра пуҫтарӑннӑ кашни ҫынах Леонид Родионовӑн пултарулӑхне, ырӑ чунне палӑртрӗ. Нумай артистшӑн вӑл ӗҫтеш те, вӗрентекен те пулнӑ. Чи пӗрремӗш аса килет вӑл пирӗн пата Ленинграда пыни. Эпир вӗреннӗ чухне 70-мӗш ҫулсенче пирӗн пата Ленинграда пынӑ. Ку театрта вӑл ун чухне главный режиссер. Ҫавӑнпа та эпир куҫсене чарса пӑхатпӑр, ҫак пире ертсе пыраканни вӑл эпир Шупашкара таврӑнсан тесе. Ҫав аса килет. Халь те куҫ умӗнче. Вӑл яланах питӗ кӑмӑллӑ пулса. Ӗҫленӗ чухне те ҫакӑнта килсессӗн те, 72-мӗш ҫулта килсессӗн те вӑл питӗ артистсене ҫав тери юрататчӗ. Нихҫан та сас хӑпартни те пулман. ГИТИСра, Мускавра пиртен маларах вӗреннӗ. Ҫавӑнпа эпир Мускавра тӗл пулман. Кунта килсен вара, паллах ӗнтӗ, театрта ӗҫлеме пуҫласан ҫывӑх паллашса, мӗнле калас, ҫанна тавӑрса ӗҫлеме пуҫланӑ. Мана малтан ачапча ролӗсем ҫеҫ шанса паратчӗҫ. Пысӑк рольсем нихҫан та шанса паман. Ҫавӑнпа та эп хама тӳлев тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ачасенчен пуҫланӑ та кайран вара чӑн-чӑн сӑнарсем тума пуҫланӑ. Леонид Никонорович яланах ҫавӑн пек калатчӗ. Эс пултаран, эс тӑван, эс маттур. Вот ҫавӑн пек хавхалантаратчӗ. Леонид Родионовӑн пьесисем чӑваш драматургийӗнче пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Унӑн 10 ытла ӗҫне театр сцени ҫине кӑларнӑ. Ҫавӑн пекех вӗсене кӗнекен те пичетленӗ. Иртнӗ 5 ҫулта патшалӑх тытӑмӗнче 30 ҫула ҫитмен ӗҫченсен хисепӗ 30% яхӑн чакнӑ. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ха ҫакӑ? Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ыйтӑва ҫамрӑксемпе тӗл пулса сӳтсе яврӗ. Республикӑри патшалӑх тытӑмне хастар та пултаруллӑ яшсемпе хӗрсене явӑҫтармалла. Уйрӑмах ӗҫ тӑвакан влаҫ тытӑмӗнче ҫамрӑксене кӗтеҫҫӗ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртес тесе Олег Николаев вӗсен умӗнчех ҫӗнӗ хушу алӑ пусрӗ. Переходим к церемонии подписания указа. Временно исполняющий обязанности главы Чувашской Республики Олег Алексеевич Николаев подписывает указ о дополнительных мерах, направленных на привлечение молодежи к работе в системе государственного управления. Указ подписан. Унпа килӗшӳллӗн ака уйӑхӗнчен пуҫласа патшалӑх управленийӗн тытӑмӗнче карьера кунӗсем ирттерӗҫ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – ҫамрӑксене республика правительствин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарасси, ӗҫ картлашкипе хӑпармалли майсем пирки каласа парасси. Ҫамрӑксен патшалӑх служащин ӗҫне шалтан, тӗпӗ-йӗрӗпе вӗренме май пулать. Ҫавӑн пекех вӗсене координаци канашлӑвне, общество канашне тата ытти тытӑмсене явӑҫтараҫҫӗ. Кашни ҫамрӑк ҫумне вӗрентекен ҫирӗплетӗҫ. Чи маттуррисене ӗҫпе тивӗҫтерӗҫ. Пулас ертӳҫӗсене ӑсталӑх ҫитменни те хӑратать иккен. Ҫакна ыйтӑм та ҫирӗплетет. Патшалӑх ӗҫӗнче ҫамрӑксене ытларах ӗҫ картлашкипе хӑпарма май пулни тата обществӑри социаллӑ тӑрӑм илӗртет. Хальхи вӑхӑтра ертӳҫӗсенче хӑйне евӗрлӗ шухӑшлава, малалла ӑнтӑлма пултарнине, ӗҫе яваплӑ пурнӑҫланине ҫӳллӗ шайра хаклаҫҫӗ, терӗ Олег Николаев. Хӑйсен пултарулӑхне ҫамрӑксем тӗрлӗ конкурссенче кӑтартма пултараҫҫӗ. Тӗлпулу хыҫҫӑн Олег Николаев Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче студентсен ҫурхи уявӗ фестивальне уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Халӗ вара чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ тата темиҫе уяв пирки каласа кӑтартас кӑмӑлӑм пур. Мускавра Третьяков галерейинче пысӑк курав уҫӑлчӗ. Раҫҫей ылтӑн карттинче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнчи 18-20-мӗш ӗмӗрте паллӑ ӳнерҫӗсен 70 ытла ӗҫӗ. Асӑннӑ проект тӗллевӗ – Мускав кураканӗсене регионти музейсен пуххисемпе паллаштарасси. Третьяковкӑри ӳнер академийӗнче пӗлӳ илнӗ пӗрремӗш чӑваш художникӗсен Алексей Кокельпе Никита Севершков ӗҫӗсене те тӑратнӑ унта. Ҫак эрнере Питӗр хулинче Чӑваш кино кунӗсем пулчӗҫ. Ӑна та Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитнине халалланӑ. Куракансем ҫулсерен Чӑваш Енре иртекен Асам кинофестивальте палӑрнӑ фильмсемпе тата Чӑвашкино студи ӳкернӗ ӗҫсемпе паллашма пултарчӗҫ. Проекта Питӗрти чӑваш наципе культурин Валериан Гаврилов ертсе пыракан автономийӗ, Чӑвашкино студи тата Чӑваш наци конгресӗ пӗрле пурнӑҫланӑ. Чӑвашкино эрнине Хӗрлӗ тинӗс фильмпа уҫрӗҫ. Вӑл шӑпах пӗр ӗмӗр каялла чӑваш автономине йӗркеленӗ саманапа паллаштарать. Питӗрти чӑвашсем ҫавӑн пекех тӑван халӑх историйӗпе паллӑ ҫыннисем ҫинчен каласа кӑтартакан вунна яхӑн фильм пӑхса савӑнчӗҫ. Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ ӗҫсене шӑпӑрлансем те хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкар хулинчи 52-мӗш ача-пӑча пахчинче «Илемлен Чӑваш ҫӗршывӗ» фестиваль иртрӗ. Шӑпӑрлансем чӑваш ҫӗрне мухтаса илемлӗ юрӑ-кӗвӗ шӑрантарчӗҫ, халӑх историйӗпе паллашрӗҫ. Хӑйсен аллисемпе юбилей медалӗсем те ӑсталарӗҫ. Чӑваш ҫӗрӗ 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ, 100 000 сӑмах тӗнчи. Ҫак каларӑша 52-мӗш ача пахчине ҫӳрекен шӑпӑрлансем халех чухлаҫҫӗ. Илемлӗ юрӑ-кӗвве чунпа туйма, тыткӑнлакан хусканусемпе чӑвашлӑх тӗнчине тишкерме вӗсене мӗн ачаранах хӑнӑхтараҫҫӗ. Илӗртӳллӗ чӑваш тумтирне тӑхӑннӑ шӑпӑрлансем илем чуна ҫӗклентерекен, хавхалантаракан, кӑмӑла уҫакан, чӗрене тыткӑнлакан туйӑм пулнине чухлани тӳрех курӑнать. Фестивале ачасем хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Юрӑ-ташӑсӑр пуҫне ӑсталӑх класӗсем те вӗсен тавракурӑмне аталантарма, вӑхӑта усӑллӑ ирттерме май пачӗҫ. Пӗри сӑрларӗ, тепри хулари чи паллӑ ҫуртсене сӑнарласа пачӗ. Хӑшӗсем вара чӑваш ҫӗрне саламласа юбилей медалӗ те ӑсталарӗҫ. Тӗп хулари 52-мӗш ача пахчинче иртнӗ уяв пирки тӗплӗнрех тунтикун каҫхи 7:30 эфира тухакан «Ҫӑлтӑрчӑк» кӑларӑмра ҫамрӑк журналистсем тӗплӗнрех каласа парӗҫ. Эпӗ вара тепӗр эрнере тӗл пуличчен сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ырӑ вӑхӑт. пултӑр. Эрне вӗҫленсе пырать, эппин иртнӗ кунсене пӗтӗмлетмелли вӑхӑт та ҫитрӗ. Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫ-пуҫ кунран-кун нумайлансах пырать. Ытларикун мартӑн 10-мӗшӗнче Шупашкар арена пӑр керменӗнче чаплӑ уяв иртрӗ. Районсемпе хуласен пӗрремӗш парачӗ пулчӗ унта. Пӗтӗмӗшле ӗҫ-пуҫа 4 минутла ҫын хутшӑнчӗ. Пӗрлӗхре – вӑй. Мӗн авалтан ҫак халала тӗпе хурса, ӑша хывса хӑйӗн пурнӑҫне йӗркелесе пынӑ чӑваш халӑхӗ. Паянхи кун та Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ савӑнӑҫлӑ уявра пӗрле сӑмах мала тухса тӑрать. Хаклӑран та хаклӑ туссем, юлташсем, ҫак илемлӗ, тӗлӗнмелле парадра хутшӑнакансем, паянхи парада курма килнӗ хӑнасем, куракансем, сире пурне те паян ҫак пысӑк залта чунтан-чӗререн саламлатӑп. Паян эпир сирӗнпе Чӑваш автономи Паян эпир сирӗнпе Чӑваш автономи 100 ҫул туртаннӑ ятпа марафонсен мероприятисене пуҫлатпӑр. Эсир пурте пӗлетӗр ӗнтӗ, ҫак уяв Раҫҫей Федераци шайӗнче палӑртнӑ япала. Мӗншӗн тесен ҫак уявсене ирттерес тесе Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Владимирович Путин ятарласа указ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Пӗрле. Пӗрле ҫеҫ аваллӑха упраса, кулленхи пурнӑҫпа киленсе пулас ӑрӑва ҫутӑ малашлӑх парнелеме пулать. Савӑнӑҫлӑ уявра чӑваш халӑхӗн мӑнаҫлӑхне, унӑн вӑй-халне, ҫирӗплӗхне кашни куракан чунпа туйса илме пултарчӗ. Аваллӑх пирки каласа паракан, историре палӑрнӑ самантсене сӑнласа кӑтартакан ӗҫ-пуҫа 600 яхӑн артист хутшӑнчӗ. Кашни кураканӑн, кашни килнӗ хӑнан чунне тыткӑнлама пултарчӗҫ вӗсем. Юрӑ-ташӑсӑр пуҫне республика кун-ҫулӗнчи паллӑ пулӑмсемпе, унӑн аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсемпе паллаштаракан самантсем те кашни ҫыннӑн чунне пырса тивме пултарчӗҫ. Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине палӑртакан медальсемпе Чӑваш Республикин хисеплӗ ҫыннисене Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополитне Варнавӑна, СССР халӑх артисткине Вера Кузьминана тата Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннине Иван Долгушина чысларӗҫ. Кашни район хастарӗсем хӑйсен тӑван кӗтесне мухтаса уяв сумне пуянлатрӗҫ. Ытарайми чӑваш халӑхӗ сире те пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Ҫут хӗвел яланах сире ӑшӑтса тӑтӑр. Ҫӳлти тырӑ сире вӑй-хал патӑр. Тавах сире пирӗн искусствӑна юратнӑшӑн, театра юратнӑшӑн. Эпир пурте пӗр пек ҫӗр ҫинче. Ҫавӑнпа та атьӑр пӗрле килӗштерсе пурӑнар, пӗринпе пӗр-пӗринпе хирӗҫер мар. Тавах сире пурне те. Наци телекуравӗ чаплӑ ӗҫ-пуҫа тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Чӑваш Енӗн 100 ҫулне паллӑ туни ҫинчен паянхи кӑларӑмра эпир татах та каласа кӑтартӑпӑр-ха. Халӗ вара ытти хыпарсем пирки. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче пӑхса тухнӑ ыйтусенчен иккӗшӗ уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пӗри Раҫҫей Конституцине улшӑнусем кӗртесси, тепри республикӑн кӑҫалхи хыснине ҫӗнетесси. Ҫӗршыв Конституцине тӳрлетӳсем кӗртесси ҫинчен калакан саккуна ҫак кунсенче Мускавра Патшалӑх Думинче йышӑнчӗҫ. Унтан Федераци Канашӗ ырларӗ. Йӗрке тӑрӑх асӑннӑ документа регионсенче те пӑхса тухса хак памалла. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, тӗп саккуна кӗртекен ҫӗнӗлӗхсем патшалӑх тытӑмне те кашни ҫыннах пырса тивеҫҫӗ. Депутатсем пулас ҫӗнӗлӗхсене тепӗр хут асӑнса тухрӗҫ. Вӗсем Чӑваш Ен ҫыннисен пурнӑҫне те ырӑ витӗм кӳрессе ҫирӗплетрӗҫ. Республикӑсенче патшалӑх хӑйӗн мӗнле суйланӑ патшалӑх чӗлхи те пулма пултарать. Вот пирӗн халь те пур, но Конституцинче ун пек малтан ҫырманччӗ, халь ҫирӗплетнӗ. Ку вӑл пиншӗн, эп шутлап, тӗрӗс япала. Уйрӑмах вот регионсене, ман шутпа, питӗ кирлӗ самантсем кӳртсе хӑварнӑ. Вӑл пире малалла, хальхи обществӑна малалла ҫӗнетсе кайма пулӑшать тетӗп. Ӗҫ укҫи пиркипе, пенси укҫисем, вӗсем шавах ҫавӑн пек пулнӑ вӗт. Ачасене вот вӗрентесси, тата ҫемьене упрассисем, тата ыттисем те вӗсем питӗ кирлӗ хамӑрӑн обществӑна кирлӗ самантсем. Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Паллах, саккун йӗркипе асӑннӑ ҫӗнӗлӗхсене Патшалӑх Думипе Федераци Канашӗ ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн президент тӳрех алӑ пусса вӑя кӗртме пултарать. Анчах та ҫӗнӗлӗхсем питех те пӗлтерӗшлӗ пулнине кура Владимир Путин тӗп саккуна кӗртекен улшӑнусене пӗтӗм халӑх сасӑлавне кӑларма сӗннӗ, палӑртрӗ Олег Николаев. Чӑнах та, Раҫҫейӗн хальхи Конституцине 26 ҫул каяллах йышӑннӑ. Унтанпа патшалӑх тытӑмӗ те, экономика та, халӑх пурнӑҫӗ те питӗ улшӑнчӗ. Паянхи самана нумай пулӑма ҫӗнӗлле пӑхса хаклама хистет. Пирӗн ҫӗршывра пулса иртекен юхӑмсем те, тата тӗнчере пулса иртекен юхӑмсем вӗсем хистеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен хӑш-пӗрисене килӗшмеҫҫӗ Раҫҫей мӗнле аталанни, мӗнле никӗсленни, мӗнле ҫирӗп пулни. Ҫавна пула, паллах ӗнтӗ, пирӗн хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртмеллех. Уйрӑмах мана килӗшет ҫак пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн Президентне тата та хӑйӗн кандидатурине тепӗр суйлавсенче, президент суйлавӗсенче тӑратма май пани. Ман шутпа ку тӗрӗс, мӗншӗн тесен Владимир Владимирович Путин пирӗн вӑл наци лидерӗ, патшалӑх лидерӗ. Ӑна халӑх хисеплет, халӑх пӗлет. Тӗнчере питӗ хисеплеҫҫӗ. Патшалӑх Канашӗ Конституцие кӗртес текен улшӑнусемшӗн кар тӑрсах сасӑларӗ. 38 депутат пур ҫӗнӗлӗхе те ырларӗ, виҫҫӗн тытӑнса тӑчӗҫ. Аса илтерер, тӗп саккунри ҫӗнӗлӗхсемшӗн ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пӗтӗм халӑх сасӑлавӗ пулать. Депутатсем пӑхса тухнӑ тепӗр пысӑк ыйту – республикӑн кӑҫалхи хыснине улшӑнусем кӗртесси. Ҫӗнелнӗ бюджет Чӑваш Ене малалла аталанма пулӑшмалла. Пӗтӗмпех хысна укҫин тупӑш пайӗ малтан палӑртнинчен 6 миллиард та 115 миллион тенкӗ ытларах пулӗ. Ҫакӑ тӑкаксене те ӳстерме май парать. Калӑпӑр, бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалуне ҫӗклеме, пепке ҫитӗнтерекен кил-йышсене укҫан пулӑшма, республикӑри ача амӑш капиталне пысӑклатма, тӑлӑх ачасене уйрӑм хваттерпе е ҫуртпа тивӗҫтерме, вӑрҫӑ ветеранӗсене Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ҫӗршыв шайӗнче паракан 75 пин тенкӗ ҫумне ятран тата 25-шер пин хушса пама. Владимир Путин икӗ уйӑх каялла хӑйӗн ҫырӑвӗнче палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама та хушма укҫа уйӑраҫҫӗ. Калӑпӑр, ача сачӗсенче ҫӗнӗ вырӑнсем тума, шкулти класс ертӳҫисене хушса тӳлеме, кӗҫӗн классенче вӗренекенсене тӳлевсӗр апат ҫитерме тата ытти те. Ҫавӑн пекех шкулсемпе сывлӑх сыхлав ҫурчӗсен пурлӑхне пуянлатма, ял хуҫалӑхне, транспорт тытӑмне вӑйлатма та кирлӗ чухлӗ нухрат пӑхса хӑварнӑ. Районсемпе хуласене хӑтлӑх кӗртме пӗр миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑраҫҫӗ, кун пекки халиччен нихӑҫан та пулман. Бюджет йышӑннӑ чухне тӗрлӗ парти пайташӗсем тӗрлӗ кӑлтӑк тупса яланах хирӗҫле сасӑлама хӑтланатчӗҫ. Ку хутӗнче вара пур депутат та пӗр шухӑшлӑ пулчӗ. Патшалӑх укҫи-тенкине епле усӑ курас тени пурне те тивӗҫтерчӗ. Патшалӑх Канашӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пуҫарӑвӗпе пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе пирки калакан саккуна улшӑнусем кӗртрӗ. Ҫак хисепе малашне чакармалла мар тесе йышӑнчӗҫ. Республика правительстви 2019 ҫулхи тӑваттӑмӗш кварталти пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн палӑртрӗ. Алина Сусметова тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Нумай пулмасть Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче Чӑваш Республикин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене чакарма хирӗҫленӗччӗ. Ҫакна вӑл ахаль те чухӑн пурӑнакан ҫынсене йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерессипе сӑлтавларӗ. Ҫакна шута илсе 2019-мӗш ҫулхи тӑваттӑмӗш кварталта пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе чакманнине палӑртрӗ ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Алена Елизарова. Вӑл ҫын пуҫне 9285 тенкӗпе, ӗҫлекен граждансен 9875 тенкӗпе, пенсие тухнисен 7576 тенкӗпе танлашать. Ҫак улшӑну чӑн малтанах сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пырса тивет. Вӗсем иртнӗ кварталти пекех мӗн пур пособисене илсе тӑма пултарӗҫ. Паян 107 пин ҫын тӗрлӗ пособи илсе тӑрать. Ҫак хисеп малалла та сыхланса юлӗ, терӗ Алена Геннадьевна хӑй сӑмахӗнче. Ҫавӑн пекех предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Александр Рыбаков 2019 ҫулта республикӑра бизнес мӗнле аталаннине каласа пачӗ. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗчӗк тата вӑтам услам аталанӑвӗ чӑрмавсӑр мар. Ҫакӑ харпӑр хӑй ӗҫне пуҫаракансен йышӗ чакнинчен курӑнать. Ыйтӑм палӑртнӑ тӑрӑх, чӑрмавсен шутӗнче тӗрӗслевсем нумайланни, административлӑ штрафсем, налуксем пысӑкки. Шӑнтать, ирӗлтерет, шыв-шур юхать. Уйрӑмах ҫуркунне йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑк, сывлӑш температури выляса тӑни ҫулсене япӑх витӗм кӳрет. Ытларах чухне регион шайӗнчи ҫулсем шар кураҫҫӗ. Ку вара инкек патне илсе ҫитерме те пултарать. Ҫул-йӗре пӑхса тӑрас тӗлӗшпе подряд организацийӗсен йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ иккен. Кун пирки Татьяна Раевская хыпарлать. Регион шайӗнче ҫулсем ҫинчи шӑтӑксене паянхи кун тӗлне икӗ пӗрлешӳ саплать. Пӗри «Воддорстрой», тепри «Дортех». Вӗсем пӗтӗмӗшле 1500 ҫухрӑм ҫулшӑн яваплӑ. Патшалӑх контрактне вӗсемпе аукцион ирттерсе 2022-мӗш ҫулччен пӗлтӗр алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Анчах та ҫул-йӗре пӑхса тӑрас тӗлӗшпе подряд организацийӗсем хӑйсен тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫлаймаҫҫӗ. Техники те, ҫыннисем те ҫитеймеҫҫӗ вӗсен. Ҫакна ҫулсем ҫинче ҫине-ҫине тӗл пулакан шӑтӑк-путӑк кӑтартса парать. Паллах, водительсем те, вырӑнта пурӑнакансем те кӑмӑлсӑр. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, регион шайӗнчи мӗнпур ҫула тивӗҫлӗ шайра пӑхса тӑрас тесен сахалтан та 4 подряд организацийӗ кирлӗ. Ҫулталӑк вӗҫне «Хӑрушсӑрлӑх ҫулсем» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 719 ҫухрӑм регион шайӗнчи ҫула юсаса ҫӗнетмелле. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртес тесен 1 миллиард тенкӗлӗх тепӗр 44 ҫухрӑм ҫурӑ ҫула йӗркене кӗртмелле. Ҫавӑн пекех транспорт министерстви кӑҫалтан регион шайӗнчи ҫулсене пӑхса тӑма пӗлтӗрхинчен икӗ хут яхӑн ытларах укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Енчен те 2019-мӗш ҫулта ку кӑтарту 390 миллион тенкӗпе танлашнӑ пулсан, кӑҫал 700 миллион тенкӗ пулӗ. Ҫулсеренех ҫуркуннепе республикӑра тиевлӗ е тиевсӗр пысӑк транспорта пурте усӑ куракан автоҫулсемпе вӑхӑтлӑх ҫӳреме чараҫҫӗ. Ҫакӑ асфальт йывӑр тиевлӗ машинӑсене пула ванма пултарнипе ҫыхӑннӑ. Чару пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 23-мӗшӗччен вӑя кӗрет. Енчен те тиев палӑртнӑ виҫерен пысӑкрах пулсан пропуск илмелле. Ятарлӑ тарасасем, куҫса ҫӳрекен виҫев посчӗсем ку тӗлӗшпе тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Анчах та вӗсем те пур транспорта та асӑрхаса ҫитереймеҫҫӗ, ҫавӑнпа та водительсене хӑйсене те яваплӑрах пулма ыйтаҫҫӗ. Йӗрке пӑсакансене штраф тӳлеттерӗҫ. Чару, паллах, пур транспорта та пырса тивмест. Тӗслӗхрен, инҫетри регионсене тавар турттаракансене, халӑха илсе ҫӳрекен автобуссене, апат-ҫимӗҫ, утӑ-улӑм, эмел, ҫунтармалли-сӗрмелли материал, акмалли-лартмалли вӑрлӑх, удобрени турттаракансене тӗрӗслемеҫҫӗ. Кунтах ҫар машинисемпе инкеке пӗтерме васкакан техника та кӗрет. Шупашкар хулин тӗп сыватмӑшӗн тавралӑхне юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртме хыснаран 10 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Мӗн тума палӑртнӑ-ха ҫак кӗмӗлпе ӗҫсене хӑҫан тытӑнӗҫ? Ҫакна эпир вырӑна ҫитсе пӗлтӗмӗр. Ленин урамӗнчи 47-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ сыватмӑшӑн картишне уйрӑммӑн чикӗлемен. Юнашар вырнаҫнӑ предприятисенче ӗҫлекенсем те, ытти автомашина хуҫисем те пӗрмаях кунтан иртсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫулсем ванса пӗтнӗ те. Паллах, пациентсем кӑмӑлсӑр. Шӑтӑк-путӑк урлӑ ҫӳренӗрен час-часах транспорт ванать теҫҫӗ вӗсем. Питӗ япӑх ҫулӗ. Кун пек ҫул ниҫта та ҫук пуль кунта ҫак территоринче кӑна пуль. Сыватмӑша килекен автомашина хуҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх час-часах машина валли вырӑн тупас тесе хӑшкӑлма тивет. Сыватмӑш ӗҫченӗсем шӑтӑк-путӑка хӑйсен вӑйӗпе пӗрре мар сапланӑ, анчах та юсав нумайлӑха чӑтайман. Ҫавӑнпа халӗ кунти тавралӑха тӗпрен ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫак укҫапа ӗнтӗ эпир асфальтный покрытине ылмаштарас тетпӗр, бордюрсене ылмаштаратпӑр, ҫак лестничный маршсене улӑштаратпӑр ӗнтӗ. Хапха туса уйрӑм кӗрсе ҫӳремелли тӑвас тетпӗр. Ҫавӑн пекех кайран вара шлагбаум лартса хурас тесе шутлатпӑр. Мӗн тумаллине палӑртнӑ, укҫине уйӑрса панӑ. Аукцион ирттерсе подрядчика палӑртсан ӗҫсене ҫӗртме уйӑхӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗччен туса пӗтермелле. Коронавирус алхасать. Шупашкар хулинче те ҫак мура тупса палӑртнӑ текен сас-хура сарӑлчӗ. Телее вӑл ҫирӗпленмерӗ. Тухтӑрсем Чӑваш Республики коронавируспа кӗрешме хатӗррине палӑртаҫҫӗ. Кун пирки инфекципе кӗрешекен оперативлӑ штаб канашӗнче калаҫрӗҫ. Регион ертӳҫи Чӑваш Енре усал чиртен асӑрханас тӗлӗшпе пӗр уйӑхра штаб сахал мар ӗҫленине палӑртрӗ. Хӳтӗлев тумтирӗ, уйрӑм хӳтлӗх мелӗсем вӗсемпе кашни медицина учрежденине тивӗҫтернӗ. Халӑх валли ҫителӗклӗ. Ҫавӑн пекех инфекци стационарӗсенче аслисем валли те, ачасем валли те ҫителӗклӗ вырӑн хатӗрленӗ. Чирлисене валли изоляцилеме ятарлӑ бокссем йӗркеленӗ. Медицина организацисене коронавирус инфекцийӗпе кӗрешме кирлӗ эмелсемпе тивӗҫтернӗ. Чӑваш Республикин резерв фондӗнче инфекци тупса палӑртсан кирлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерме медицина организацисене аппаратурӑпа, приборсемпе тата ытти материалсемпе тивӗҫтерме 50 миллиона яхӑн тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Интернет уҫлӑхӗнче тӗрлӗ суя хыпар сарӑлнӑ май халӑх шикленме пуҫлать. Ҫавӑнпа та халӑха анлӑ, оперативлӑ тата тулли информаци памаллине палӑртрӗ Олег Николаев. Ҫакӑ коронавирус инфекцийӗнчен сыхӑ тӑма пулӑшӗ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев. Демографи наци проекчӗпе тата регион шайӗнчи аслӑ ӑру хушма программӑпа килӗшӳллӗн пӗлтӗр Чӑваш Енӗн социаллӑ тытӑмӗ валли ятарлӑ автомашинӑсем илсе килчӗҫ. Ҫак транспортпа паян мӗнлерех усӑ кураҫҫӗ тата наци проекчӗсем ҫынсен пурнӑҫне мӗнле витӗм кӳреҫҫӗ? Надежда Яковлевӑпа Андрей Шоклев тӗпчерӗҫ. 80 ҫултан иртнӗ Антонина Евсеева ӳркенсе ларма хӑнӑхман. Ҫавӑнпах сывлӑх енчен те аптӑраман. Халӗ те килти мӗн пур ӗҫе ывӑлӗ пурнӑҫлать пулин те, кунне темиҫе хутчен чӑхсене хӑй пӑхать. Юлашки вӑхӑтра кинеми урисем утманнипе аптӑрать. Район больници Иккассинчен 8 ҫухрӑмри Кӳкеҫре. Автобусӗ те куллен чупать-ха, анчах ватӑ ҫынна чарӑнӑва ҫитме те ансат мар. Ҫавӑнпа та социаллӑ уйрӑм пулӑшӑвне сӗнсен тӳрех килӗшнӗ вӑл. Иртнӗ ҫул республика ватӑсене больницӑсене тата социаллӑ уйрӑмсене илсе ҫӳреме 31 ятарлӑ машина туяннӑ. Ҫак тӗллевпе 43 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Транспорта районсенчи социаллӑ уйрӑмсене уйӑрса панӑ. Ку ятарлӑ машина пулнӑран ӑна кӳмепе лармалли вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Пурӗ республикӑра 65 ҫултан иртнӗ 80 000 ҫын пурӑнать. Ҫавӑнпа та машинӑсем кирли пирки иккӗленӳ ҫук. Антонина Евсеевӑна ялти темиҫе ватӑпа пӗрле социаллӑ уйрӑм специалисчӗ Екатерина Исаева илме килнӗ. Вӗсем эрнене 2 хутчен ялсене тухаҫҫӗ. Хӑш яла каяссине малтанах палӑртаҫҫӗ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа 65 ҫултан аслӑрах ҫынсем тата сусӑрсем усӑ курма пултараҫҫӗ. Вӗсен больницӑна каймалла пулсан ялти фельдшер пунктне пымалла. Унта машина хӑҫан тата миҫере килессине пӗлтерӗҫ. Ҫуран утнӑ, попутнӑйсем кайнӑ. И это, кайран маршрутка ярсан маршруткӑпа кайнӑ больница. Но хамӑр килтен маршрутка ҫине утса ҫитеймасть, урасем ыратаҫҫӗ. Халь вара пире ҫак машина ярса пачӗҫ, килне каялла илсе килсе яраҫҫӗ. Питӗ лайӑх. Хальхинче Антонина Евсеевӑпа унӑн тантӑшӗсем диспансеризаци тухрӗҫ. Тепрехинче вӑл урисене тӗрӗслеттерсе сиплев палӑртас шутлӑ. Текех больницӑна мӗнле ҫитмелле-ши тесе пуҫ ватмалла мар. Кӑҫал ҫак машинӑсене туянма май панӑ Аслӑ ӑру регион проекчӗпе килӗшӳллӗн тата 108 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Эппин, аслӑ ҫулти ҫынсен пурнӑҫӗ тата та меллӗрех пулӗ. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин ҫӗнӗ саккун алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче 1941-45 ҫулсенче ҫӗнтерӳ тума пысӑк тӳпе хывнӑ хуласене ӗҫ мухтавӗн хули ят пама пултараҫҫӗ. Ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе Шупашкарти предприятисем те пысӑк тӳпе хывнӑ. Тӗп хулари электроаппарат, Чапаев ячӗллӗ завод, эрех завочӗ вӗсем пурте Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ. Тӗп хулари тӑватӑ госпиталь пин-пин суранланнӑ ҫынна медицина пулӑшӑвӗ панӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче паттӑрӑн кӗрешнине ҫынсем пӗлччӗр тесе Шупашкар ертӳлӗхӗпе общество палати хулана хисеплӗ ят пама сӗнеҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансемпе республика халӑхӗ хӑйсен шухӑшне ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри Конституцие ҫӗнӗлӗхсем кӗртес енӗпе пулакан сасӑлав кунӗнче пӗлтерме пултарать. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пуҫарӑва ырларӗ. Хулана хисеплӗ ят пама ыйтса ҫырнӑ ӗҫ хучӗсене Раҫҫей Федерацийӗн Ҫӗнтерӳ йӗркелӳ комитечӗ пӑхса тухӗ. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн шӑпи, хӑйӗн ӑраскалӗ. Етӗрне хулинче кун кунлакан Илларион Илларионов пурнӑҫӗ ҫамрӑк ӑру валли тӗслӗх вырӑнӗнче. Вӑл темле йывӑр саманара та пурнӑҫа, тӑван ҫӗршыва юратмаллине калать. Хӑйӗн яшлӑхӗ вара вӑрҫӑ хирӗнче иртнӗ. Паттӑр ентешпе Алексей Зотиков корреспондент тӗл пулчӗ. Илларион Илларионов 100 ҫултан каҫнӑ пулсан та хаваспах балалайка калать. Пӳрнесем ӗлӗкхи мар ҫав, итлемеҫҫӗ, тет ветеран. Илларион Илларионович Етӗрне районӗнчи Автан ҫырми ялӗнче ҫуралнӑ. Нушине ачаранпах курса ҫитӗннӗ. Аслашшӗн икӗ ҫил арманӗ пулнипе 11 ҫулти Иллариона кулак ашшӗ-амӑшӗпе Ҫӗпӗре ӑсатаҫҫӗ. Унта металл шӑратакан завод ҫӗкленӗ ҫӗрте ӗҫленӗ. Пурӑнмалли майсем пулманнипе тепӗр ҫур ҫултан ӑна амӑшӗпе тата йӑмӑкӗпе каялла яраҫҫӗ. 8 класлӑ шкула пӗтерсен шут ӗҫӗн курсӗсенче вӗреннӗ. Хӗрлӗ Мая колхозра 3 уйӑх ӗҫлесен ӑна арестлеҫҫӗ. Сӑлтавӗ Ҫӗпӗртен килни ҫинчен хут пулманнипе ҫыхӑннӑ. Вара Киров облаҫне, ашшӗ патне, вӑрман каснӑ ҫӗре ӗҫлеме ӑсатнӑ. Амнистие лекнӗ хыҫҫӑн Чулхулари автозавод филиалӗнче бухгалтера вӗреннӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан каялла тӑван тӑрӑха таврӑнать. Советский района карӑм та унта Росмаслопрома бухгалтером ӗҫлеме кӗтӗм каллех Советскинче. Нумай та ӗҫлемерӗм. Пилӗк, улт уйӑх, наверное, 6 месяцев работал та уже 42-й год. 1942 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче Илларион Илларионов Хӗвел анӑҫ полкӗн ретне тӑрать. Тепӗр 3 уйӑхран Калинин фронтне куҫараҫҫӗ. Унта вӑл ҫыруҫӑра ӗҫлет. Ржев хули патӗнчи ҫапӑҫура йывӑр аманать, контузи илет. Чылай вӑхӑт госпитальте сипленнӗ хыҫҫӑн ӑна киле яраҫҫӗ. Ҫапла вӑрҫӑ вӗҫленчӗ темелле Илларион Илларионовӑн. В 44 году. Мартра, наверное. Тата тепӗр хут военкомата комиссине килсе кунта ятӑнтан халь ятӑнтан. Тата тепӗр хут признали годным и Канаша карӑпӑр. Канашри комисси хӗсмете кайма сывлӑхӗ хавшакрах тесе пӗтӗмлетӳ тӑвать. Свердловскри металлурги заводне тимӗр шӑратма ӑсатаҫҫӗ. Ултӑ уйӑх ӗҫлесен вӑл тӑван колхоза таврӑнать. Пурнӑҫра хуйхине сахал мар курнӑ пулин те Илларион Илларионов ырӑ та савӑк кӑмӑллӑ ҫын. Ҫӗршыв, республика, район пурнӑҫӗпе кӑсӑклансах тӑрать. «Ӗҫ ялавӗ» район хаҫатне халӗ те пӗр йӗрке сиктермесӗрех вулать. Основу концепции составляет богатая история самобытный народ, гордость за республику и знаменитых земляков. Основным слоганом предстоящего праздника станет слово «вместе» на чувашском языке «пӗрле». Кашни арҫыннӑн пӳрт ҫӗклемелле, ывӑл ача ӳстермелле, йывӑҫ лартмалла теҫҫӗ халӑхра. Илларион Илларионов ҫак тӗллевсене пурне те пурнӑҫланӑ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе Анисия Андриановнӑпа 5 ача, пӗр хӗрпе 4 ывӑл ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Паян ветеран Геннадий ывӑлӗпе пурӑнать. Манран уйрӑлмасть. Вӑл пӑхни пурӑнма вӑй-хӑват панине калать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 75 ҫул ҫитет. Ҫитӗнекен ӑру вӑрҫӑ историне ҫӗршывӑн мухтавлӑ ывӑлӗсемпе хӗрӗсене лайӑхрах пӗлтӗр тесе республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш ҫӗрӗн паттӑрӗсемпе ҫыхӑннӑ урамсем ятпа тухнӑ брошюра. Чӑваш Ен тӗп хулинче паттӑрсен ячӗпе хисепленекен урамсем сахал мар. Михаил Афанасьев, Яков Анисимов, Александр Кочетов, Федот Орлов урамӗсемпе кунсерен 100 000 ҫын иртсе ҫӳрет. Анчах та ку е вӑл урама мӗншӗн ҫак ята панине чылайӑшӗ пӗлсех те каймасть. Ҫак тӗрӗсмарлӑха пӗтерес тӗллевпе «Паттӑрсен урамӗсем» проекта пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн ятарлӑ брошюрӑсем татах та пичетленӗҫ-ха. Ачасене кӑсӑклӑ пултӑр тесе вӗсене ӳкерчӗксемпе те пуянлатнӑ. Паян эпир геройсене халалланӑ Шупашкарти урамсем проектра. Пирӗн хамӑрӑн историне Чӑваш Ене паттӑрсене пӗлмелле. Манӑн алӑра проект буклечӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Совет Союзӗн паттӑрӗ ята 65 ентеш тивӗҫнӗ. Брошюрӑра хальлӗхе 8 ят кӑна-ха. Эппин ҫакнашкал брошюрӑсем татах та пулӗҫ. Чӑваш Енри кашни паттӑр ячӗ асра упранмалла. Ку вӑл паянхи ӑрӑвӑн таса тивӗҫӗ. Иртнӗ ҫул налук службин Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем республика хыснине 27 миллиард ытла тенкӗпе тултарнӑ. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен 4% нумайрах. Управленин ӗҫ-хӗлӗпе Марина Петрова ертӳҫӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаева паллаштарчӗ. Налук ӗҫченӗсем пур енӗпе те кӑтартусене лайӑхлатнӑ. Ытти нумай регионпа танлаштарсан республикӑра хырҫӑ тӳлесси аван пурнӑҫланать. Парӑмҫӑсем пур, вӗсемпе те лайӑх ӗҫлени курӑнать. Пӗлтӗр налук парӑмне вӑхӑтра тӳлеменшӗн хуракан штрафа тата ыттине те малтанхи ҫулхинчен 880 миллион тенкӗ ытларах патшалӑха тавӑрнӑ. Хырҫӑ тӳлессипе тимлекенсем управлени 30 ҫул тултарнине лайӑх кӑтартусемпе кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫӗршывра вӗсен ӗҫне 7-мӗш вырӑна хурса хакланӑ. Атӑлҫире чӑваш налукҫисем 2-мӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Налук тӳлесси меллӗ те хӑтлӑ пулмалла. Ҫак тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ те налук службин Чӑваш Енри управленийӗнче тӑрӑшакансем. Ҫавӑнпах пуль ытти нумай регионпа танлаштарсан республикӑра хырҫӑ тӳлесси аван пурнӑҫланать. Пирӗн налогоплательщиксем кашни кунран выездной налогоплательщиксемпе пӗчӗкленсе пырать. Вот цифрӑсемпе каласан, кӑҫал пирӗн 27% сахалрах проверка пулнӑ, выездной налоговый проверкӑсем пулнӑ. Тата эпир плательщиксене ҫӑмӑллатмалла пултӑр тесен тӗрлӗ-тӗрлӗ услугӑсем оказывать тӑватпӑр. Вӗсем пире ҫак услугӑсем оказывать туни оценкӑсем лартса параҫҫӗ. Пулӑшу илекенсем 5 тата 4 паллӑсем лартса ҫеҫ хаклаҫҫӗ. Ҫак паллӑсем кӑҫал пурнӑҫа кӗрекен улшӑнусем хыҫҫӑн тата та лайӑхланмалла. Калӑпӑр, утӑ уйӑхӗнчен ҫӑмӑллатнӑ йӗркепе налук тӳлекенсен онлайн-кассӑпа усӑ куракансен деклараци памалла пулмӗ. Налук пӗтӗмлетӗвне те ыйтмӗҫ вӗсенчен, тупӑшне ҫеҫ пӑхӗҫ, ӑна тӗрӗс куҫарнине тишкерӗҫ. Налук ӗҫченӗсен малашнехи тӗллевӗ кулленхи ӗҫне тунисӗр пуҫне ҫынсене ҫак ҫӗнӗлӗхсемпе те вӑхӑтра паллаштарса пырасси. Халӗ пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр.